hinwi sak sakno se aswk khe sao hwnkha khe nini vice president ni daitto bo jaga o tongkha. Hello, Paritosh. Nini system. Nini system. Nini bagwi ang belai no uanago. Belai no nwng social media o phaimani ba belai intellectual sijak hinwi uansogo no. Buino kaisa no gomondi hwno. Nini sak tei no proud feel nwng khai bai se. Ani bagwi social media bo nwng phai mano. Nwng tak jora twma bo chajak, tamo chajak ya bo nwng sai se manya kho. Aboni bagwi nwng tini phaigwi Patal Kanya no phaigwi nwng chaya ma hin phai khai se. Nwng chajak no sinai hinkhe haino uansugwi nadi. Yaka swka sabo sep. Nono ang kwbangma no question khaimano hai se. আরে প্রদ্যুৎ, তুমি বলতে পারবে না। তুমি এত বড় বয়স হয়ে গেলেও তোমার এত ধারণা, তোমার এত ভুক্তভোগী নেই তোমার। ঠিক আছে, Paritosh. Nwng twma saba? Ang swkangni kokno risai saliya. Nwng je first social media phaigrmani o kokno sasinai. Nirok to BJP bai alliance wngkha. Tar mane BJP bai dailaijak nirokni jotto party INPT, tamo tamo TSP phu, tamo tamo khe dailaigwi thansa wngmani haino. BJP go nirok alliance phaikha mane ni BJP bai thansa wng phaikha. A movement no nwng BJP bai thansa wng phaikha hwnkhai, nwng tini nini bai ni, nini bibi ni vote prochar khaithani go tamoni bangwi BJP ni vice president no nwng chaya hamya hinkhai tongphaikha sa? Hai? Abo nwng kaham khe buchi nadi. Nwng bai se ang thansa wngkha pho, nwng bai se ang dailaijak wngkha pho, nwng bai BJP go no phaikha pho hwnkhai, BJP ni vice president nwng tamoni bangwi phaiwi hamya hinphaikha kalaikha? Abo nini protocol maintain khaijak kha de? Nwng khe nije sakno chajagwi ni sao. Uansugwi ni tei kisa okra khna bwle nwng. Abo de khitong ya bwle. Nije khud protest ma khaikha. Nije khud protest khaigwi chaya haya hwn phainai no. Uttor ma rikha ta, nwng jokhon te BJP go phaigwi se BJP ni vice president se hamya hin tong phaikha hinkhe, nwng khe botwi BJP go phaigwi botwi BJP ni basa rok nini bai no basa ri phaikha ba? Amo nwng to buchi nai di ta. Nwng phaikha hinkhe ba tamo BJP ni hamya, BJP ni borok phang tongthung, je phang tongthung, vice president ya phasing tongthung, bo member phasing tongthung, nwng o member ni kok sano sathai kwrwi. Nini vote ni movement khaithani go. Sabo birud tongnai, nini vote men go sabo birud tongnai, sabo against tongnai. India hitak phaimani, dailaijak CPM Congress joto tongmani. Abono nwng hamya sadi ta. Taboni bagwi nini nokni, nini sakni hi nwng gosegwi thansa wng phaimani, alliance wngwi phaimani borokno nwng hamya hi thai tongkha ba? Aboni bagwi uttor phirokjak kha ba nirok chajakya wngo hai da? Tei kaisa kok. Nwng sago, tamoni bagwi prochar khai maya. Patal Kanya khe tamo aswk tongkha ba? Ari, nwng tabuk se BJP bai alliance wng phaikho, nwng BJP ni rules regulation party ni bo se sai maya kho, nirokni motha o khe omo hai kuno rules regulation party ni kuno bylaw se kwrwi, hingkhe nwng bo twi sai manwi ba? Kintu bebak party, national party hwndi, nirok se kaha kaha nini NGOs party, nirok se kaha kaha anchalik party hwndi borokni jotto bebak ni bylaw tongo. Norokni Tipra Motha ni kuno bylaw kwrwi, Tipra Motha kaisa bumung si, kaisa chajaknai motha se abo. Aboni bagwino bylaw ni mote, system ni mote, committee ni mote, soba soba no Lok Sabha vote go prochar khaijaknai khaijakya, abo listed kok bo BJP ni through tei. Saida mankha, ang nono joliga ang nini bagwi thangya abtwi able. Ang BJP go phaijak, ang BJP ni vice president wngjak, ani party ni committee, ani party, nwng aboni bagwi nwng jekhe phase prochar ma khainai, nwng jekhe party ni kok nagwi se bo Kriti Singh ni bagwi prochar ma khainai. Abo wngkha party ni protocol, party ni rules regulation no mani nangnai. Nirok mo mani kasa. Haino nwng chaya chaya sai tongo. Khakla bwthwi sao, rang, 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 TRPC ni chairman obo sida ka sidi. Nwng bo twi khe sai mankha ba, bo rang, rang, rang khe TRPC ni chairman nwngwi rang masai tongo hinwi. Nwng aswk sina muchukha hinkhe, nwng tak phano jachai khai nai di, bo chairman ni beton de masa khe masa ya. Boro jaga thangwi nwng jachai khaini khai di. Bwile tamo chakri ni bagwi bo tamo rogo joma rok khe tamo, boni chakri koya khe bo 10,323 jon ni hirok hi sabai mano, bo toma khe bo joma rok bagwi. Nwng bo bahai khe joma roi nai di, bo chaya bo beton de ma kha maya kho, TRPC chairman wngmani hinwi. Nono rang, rang, rang hi sai tongkha ba? Nwng tamo bo twi kok aswk sai tong, dopha, dopha, dopha hinwi. Nwng tabuk si dopha sini kho bole, ang ba nono motha phaiya kho se, dopha ni borok sini si maya kho bole sa. Motha ba tabuk se utpoti wng bole sa. Motha tabuk se utpoti wngo. Boni se kung pa nono dopha ni borok hi sini si manya kho. Nwng rubber nini bagano ramani bwswk jora twi rang man tongkha, rang maiwi tongkha, ang sai de man. Nwng chairman chaphuru nini mothani rang chagwi de kokma pai tamoni bagwi nwng walai de kokma paikha tamo bo twi wngkha ang sai de man. Abo twi wng twi ni nwng bo haino sai manya bo rang chagwi de chwng chai de manya. Beton de mai tong mai ni manya. Tamo nwng siya gila haino kok kisa ba. Paritosh nini ekdom disqualify, nwng disqualify no nang tesang thothong wngjakmani ekdom norom, nwng norom. Ahaino kok sa bai se. Baje kok dophago bo kwrwi, mungsa bo kwrwi hai se no. Challenge khaima nang nwng bai, mungsa jaga nwng sai maya. Tei kaisa bo sao, dophani bagwi nwng sao. O, bon songmo nono question sima khai nai kheno no. Maharaja Pradyut Kishore Manikya. Maharaja, Maharaja, Maharaja. Nono ang question khainai, ano dolil yaphai rw phaidi. Check kuno kagoj potro yaphai rw phaidi, khwnani ang Maharaja hin botok sa thang khwnainai. Bo Maharaja de. Bo Maharaja de. Hinmano Maharaja no sayon Rajbongso Rajbongso hwnwi mano. Kintu Maharaja hwnwi maya. Nwng kobor singko mo hai hinkhe. Bebak court kachari kaidi. Bo jaga thangnai nwng. Bono raja swnamnani. Nwng hamjakma bai nwng raja hinkha ta, Patal Kanya nwng hamjakhe Patal Kanya no Rajkumari bai hinmano ta. Baba nini hamjakmani thani o se. Nwng hamjayani bagwi se nwng atwi wng sa. Nwng Patal Kanya no hamjakha hwnkhe Rani bo swnai mano, Rajkumari bo swnai mano, bebak no swnai mano hai se nini khago tongkha hwnkhe. Kintu Pradyut bo Rajkumar biya, Raja biliya, Sayon, Bongsodor, Rajbongsodor ta. Chwng bo takpha Rajbongsodor hwnko. Tamo hai khe nwng tei se phoro samani Amit Shah porjonto se Maharaj hinwi sakha. Ari political, nono Maharaj hinwi sinai ta political. Kintu nwng obo bo uansuk nai di, jokhon te Pradyut kaisa Delhi din khe borok wngkha mo bo baire thangwi kiphil phai phuru nwng nahorjagwi kok saro phoro. Maharaj hinwi sakha, ang Maharaj hinwi gosima phai rok sai maya. Nugwi tongna bwle nwng. Bono hwno hamjakmani. Nwng hamjakmani nwng thung kok sai tongo. Nini kunu legal kwrwi, kunu systematics kwrwi, kunu kwbwi kwrwi hai se. Haini bagwi nwng sudu hamjakmani kaisa nwng sai tong hino. Hamjak khe je phak wngmano, phasi chai bai thwi tongo, bithi chai thwi tongo. Hamjakmani. Nwng hamjakmani bai se nini sentiment cholai tongo hai se. Haini bagwi sabo kwbwi sabo kwbwi ya siya. Nwng saka Bangladeshi go back, go back hinwi tabo oro thango. Nono ang tei kaisa kok swngnai. Motha achaiya kho sani. Motha achaiya kho sani. Pradyut ni bagwi samung tangkha Patal Kanya ni. Bono nwng uansuk nadi. Nwng aphuru phaiya kho, nwng aphuru phaiya kho. Nwng aphuru dophani samung tangnai se sinijak phaiya kho Pradyut. Ari, Paritosh. Tamo khaikha, nwng kunu phano sai maya, tamo khaikha Pradyut. Ani khana, nono sai khana rwni. Pradyut ni bagwi Motha hi achaima se kwrwi kho. Pradyut ni bagwi aphuru sorkar se choliya kho, ADC o se khe de. Rajyopal ni niyok khaijak se choli tong kho. Chwng tama khaikha, Pradyut nirokni Maharaja no tisani bagwi. Chwng Rajbongso dor homa ba, Rajbongso ba chini saile bara ble, Raja Singh ya, Rajkumar Singh ya phano. Haini bagwi chwng tisana naikha, bo se oroni nok.